Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kam si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, kerina kita tetap lit i bas perkuaten Tuhan seh paksa enda. Sama kita guna megiken renungen PJJ-nta i bas minggu enda, i ja kari tema renungenta sekali adalah bangsa pilihen Dibata. Ya, kam, aku, kita kerina adalah sebagai bangsa pilihen Dibata, ras-ras kita kari ngerenungkenca kerna si enda. Sope si enda, mari ras kita lebe rende, siendeken piga-piga jenda lit dua lagu ende-enden si iangkatken kita, sada ende-enden rohani, bage pe sada kari arah kitab ende-endenta. Ya, Ku Masuk Ruang Maha Kudus. Ku masuk Ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Sope kita megiken Kata Dibata, bage pe kari kita ngendeken sada ka nari lagu arah kitab ende-endenta, mari sikublak lebe ukurta ras kita lebe ertoto, toto kita. Ipuji dingen ipermuliaken kami Kam Tuhan, sebab i bas paksa enda kami tetap ngendesken kegeluhen kami ku bas tan keleng ateNdu. Sebab kami enda sikerajangenndu kap, kami enda bangsaNdu kap, pilihenndu kap, e maka tetap kami mesikel lako ngaloken kataNdu. Sope kami megiken kataNdu, iangkatken kami ka lebe sada ende-enden, ncidahken keleng ateNdu man kami. E maka Kam si masu-masu kami bas megiken kataNdu, bage pe i bas kami ngernungkenca ras makekenca kari bas geluh kami. Terpuji termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, mari siangkatken ende-endenta i bas kitab Ende-enden nomor 59, siendeken kari bait 1 ras bait si peduaken. Keleng ateNdu tangkas bangku si ku Ya, bage perpulungen si kelengi Tuhan, arah ende-endenta enda pe tetap ka terpuji Tuhan i bas kegeluhenta. Senina turang i bas kekelengen Tuhan, ogeken kami si jadi palas renungenta sekalenda i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10, bagenda nina Kata Dibata. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas gelap nari, ku bas terangNa si lanai kal lang-lang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Seh jenda pengogenta enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, minggu si lewat, enggo kita ras-ras ngerenungken kerna renungen PJJ-nta, i ja tujunna sanga si ndai ngajuk kita gelah kita memiliki orat nggeluh sebagai anggota GBKP, e me erbudaya ras erkiniteken. Gaya hidup kita, lifestyle kita adalah berbudaya dan beriman, ya. Enggo isehken jadi renungen man banta minggu si lewat. Nah, engkai maka enda perlu itekanken pe man banta? Janah engkai maka enda isingetken pe man banta kerinana arah renungen PJJ-nta? Sebab tek kita maka kam, aku, kita kerina enda adalah anak-anak Tuhan, si ipilih Tuhan guna banci jadi sikerajangenNa, jadi bangsaNa i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, erkiteken kita adalah anak-anak Tuhan, tentu i bas kegeluhenta lit si ikataken hubungenta sapih-sapih kita manusia, e maka lit ka hubungenta ras Dibata. Adi sederhanana kami memahamisa bage, bahwa kita punya budaya dan kita punya iman. Kita punya hubungan yang baik dengan sesama manusia, juga dengan Tuhan i bas kegeluhenta. Nah, e maka itamaken Tuhan ka me kita sebagai pengikut Kristus ndai. Tek kita sada bagin itamaken Tuhan ka kita i bas GBKP enda. Tentu itamakenNa kita i jenda, lako kita nggeluh selaku bangsa pilihen. Ya, sebagai orang-orang pilihan. Tapi kinatana perpulungen si kelengi Tuhan, banci saja kita sebagai sekalak si kataken adalah orang yang sudah dipilih ndai, kurang menyadari kerna si enda. Ya, la nggejapken kerna si enda. Megati la terkunduli kita kerna kai si enggo ikataken man banta bahwa kita adalah sebagai orang-orang pilihan. Kita adalah sebagai bangsa pilihan Tuhan. Nah, e maka arah renungen sekalenda isingetken man banta, ikataken man banta, me bage. Enda hubungenna memang ras konfesi GBKP bagian kesiwah kerna gereja. E maka kam, aku, kita e me bangsa pilihen Tuhan. Adi banci enda ikaitken kami sitik, asum Dibata ngatakenca i bas Ia milih Yeremia. Kami pe secara pribadi yakin kami bage ka nge terjadi pe man banta, kita sebagai kalak Kristen i tengah-tengah kegeluhenta. Nina Kata Dibata bas Jeremia 1 ayat 5, "Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi nandangi bangsa-bangsa." Tentu kata-kata si enda pe banci kang jadi sada persinget man banta, bahwa ternyata Tuhan itu sudah memilih kita sejak awal. Ope denga kam tubuh pe enggo kam Kupilih. Memang adi man Jeremia enda selaku sebagai sekalak nabi, tentu kita pe sebagai sekalak pengikut Kristus, bagin i bas bangsa pilihen ndai, ya, termasuk sebagai perpulungen, termasuk sebagai serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, orang tua kami Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR bas GBKP adalah yang sudah dipilih Tuhan, bahkan kataken ndai, ope denga kita tubuh. Janah tek kal kami, pilihen Tuhan e la salah. Dan Tuhan tidak pernah menyesal memilih kita. Nah, erkiteken kai sebab tek kal Ia kerna si e nandangi kita, me bage, bahwa kita akan tetap hidup seperti yang Dia kehendaki. Janah tambah si nina Roma 11:29 pe, Dibata labo erkadiola adi Ia enggo milih dingen masu-masu. Si ertina gedekna enda ngatakenca bahwa pilihan Dibata e nandangi kam, nandangi aku, nandangi kita, tetap nge enda banci bertahan. Tapi tentu enda selama kita sendiri pe. Bali ras ende-endenta nomor 59 bait 2 ndai mekin. Ipilih kam me kap tendingku, kupilih kam pe man Tuhanku. Ya, tentu yang kita percaya. Tuhan enggo milih pertendinta guna kita jadi bangsaNa. Tinggal uga kita i tengah-tengah kegeluhenta apakah tetap memegang hidup kita sebagai bangsaNa. Ya, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, si pebegesi pengangkanta enda erpalasken bas pengogenta enda 1 Petrus 2 ayat 9 seh ayat 10. I ja ras-ras kita metehsa, gendekna dahndu. Surat enda me isuratken Paulus man perpulungen, terutama i daerah utara Asia Kecil. I ja perpulungen-perpulungen kalak Kristen e, i je me ikataken sebagai umat pilihan Allah. Sebagai orang Kristen itu disebut sebagai adalah umat pilihan Allah. Janah ia ngingetkenca bahwa umat pilihan Allah ndai, bangsa pilihan Dibata ndai, ntah pe kalak Kristen ndai, sangana nggejapken tekanen, perbeben, persoalen. Tapi iajuk Petrus ia kerina, gelah tetap ia megenggeng, tetap ia megegeh, sebab ingetna bahwa lit kap jaminen kerna kegeluhenna, e me Jesus Kristus e, bage. Tentu jadi sada palas pergegeh man kerina perpulungen paksa si ndai. Bage ka pe min kita. Kam, aku, kita, adina erlajar kita ras surat Paulus enda. Maaf, surat Petrus enda. Bahwa jemaat di utara Asia Kecil itu juga merasakan perbeben, kiniseran, penderitaan, erkiteken ia sebagai kalak Kristen. Tentu lit saja nge enda banci terjadi bas kegeluhenta pe bage. E maka iajuk kita genduari, gelah tetap bagi kata Petrus enda ndai pe man perpulungen ndai, megenggeng, tetap ngendesken kerinana ku bas Tuhan, tetap nggeluh sebagai pengikut-pengikut Kristus si setia. Nah, e maka terdauhen perpulungen si kelengi Tuhan, i bas pengogenta ndai si jadi oraten PJJ-nta i bas paksa enda, enda pe ncidahken man banta, kuga kin orat nggeluh kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagaimana budaya hidupnya, bagaimana lifestyle-nya, gaya hidupnya orang Kristen itu bagaimana? Sebagai kalak Kristen e uga, sebagai anggota GBKP e uga, me bage. Kita kalak si erkiniteken man Tuhan, ya, erkiniteken man Yesus i tengah-tengah kegeluhenta. Mari ola kita lupa. Ndai enggo ikataken perlebe bahwa kita adalah sebagai bangsa pilihan. Ikataken bangsa pilihan, berarti dahndu lit nge piga-piga je, me bage kin. Tapi kita masih terpilih. Saja agak berbeda memang konsepna enda ras padan si dekah me bage. Dikataken gelgel e bangsa pilihan adalah orang Israel saja, tapi konsep si enda ngatakenca bangsa pilihan adalah orang yang percaya kepada Yesus. Bicara kalak Israel pe ia, tapi adi la ia erkiniteken man Tuhan Yesus, e ikataken adalah bukan bangsa pilihan. E si banci sipahami ras-ras me bage. Selain bangsa pilihan, ikataken bahwa kita adalah imam-imam raja. Ikataken pe bahwa kita adalah bangsa sikerajangen Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, payo nge memang kita kerina nggeluh i bas doni enda. Kita hidup di tengah-tengah agama atau gereja atau bahkan bangsa yang lain, suku bangsa juga yang lain. Tapi sada hal si harus siinget, i ja pe kita, i tengah-tengah kegeluhen ras ise pe kita, kam, aku adalah sebagai sikerajangen Dibata. Ya, alu bage ngatakenca bangsa pilihan Dibata adalah e me sekalak si jadi sikerajangen Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. E maka label enda, statusta sebagai bangsa pilihan e, e ngajuk kita, ngingetken kita bahwa kam, aku hidup bukan hanya untuk diri kita, tapi juga adalah untuk Tuhan. Tapi juga adalah untuk kerina dahin-dahin Dibata, dahin-dahin si ngena ate Tuhan. Dan salah sada contoh si banci sipepayo i bas kegeluhenta, erlajar kita arah kegeluhen Yesus e, uga Yesus pe enggo mpersembahken diriNa selaku persembahan si mehuli, persembahan si nggeluh guna keselamaten kerina manusia. E maka kita pe harus kap maju. Persembahan-persembahan kegeluhenta lanai nari bagi cara-cara si nai, ertina cara si nai ningen e i bas bangsa pilihan kalak Israel. Persembahan itu cenderung hanya dalam bentuk simbol, umpamana. Apakah e lembu, sapi, ya, domba ras si debanna. Ya, tapi sekali enda iangkat ka kita guna lebih maju. Tidak hanya persoalan-persoalan material, tapi uga kita nehken persembahan kegeluhenta. Bahkan bagi si kataken Roma 12 pe, jadi persembahan si nggeluh man Tuhan, persembahan yang sejati. Tentu e me ciri khas salah sada sebagai anak-anak Tuhan, sebagai bangsa pilihan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, me bage. Uga kita ngusih Yesus e, Uga kita nggeluhken kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, tetap mempermuliaken Tuhan, tetap mereken si mehulina man Tuhan, tetap mencidahken bahwa kita adalah anak-anak Tuhan, si mereken dirina guna ibabai Tuhan i bas kegeluhenta. Kadi ikataken kita sebagai bangsa pilihen, kam, aku, kita sebagai perpulungen adalah sebagai bangsa pilihen, tentu harus ada nilai plusnya. Ya, lit nilai lebihta i bas kegeluhenta, i bas kai? Apakah i bas pengerana, i bas perbahanen, i bas perukuren? Sabap kai maka bage? Ndai tangkas enggo ikataken man banta mungkin. Kenca enggo isingetken bahwa kita adalah bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata. Maka tambah ka pe dikataken Petrus bagenda. Ya. Nai kam labo anak-anak Dibata. Tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Berarti tentu si niarapken mungkin. Adi enggo jadi bangsa pilihen Dibata, nggeluhlah kita sebagai anak-anak Dibata. Me bage. Ola nari kita nggeluh sebagai anak-anak si labo anak-anak Dibata. Mungkin si banci sipahami, anak-anak doni. Anak-anak doni dalam arti kata si nggeluh i bas dosa, tapi harus berlaku sebagai anak-anak Dibata, nggeluh guna kemulian Dibata. Kai si banci silakoken? Salah sada ndai ngusingken man banta mikir ikutken pengogenta ndai. Bahwa kita sebagai anak-anak Dibata ndai, kita enggo ndatken pendilo i bas Dibata nari, ndarat arah kegelapen, bengket ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Berarti dengan demikian, sebagai bangsa pilihan Dibata, di mana pun kita berada, kita selalu berpikir supaya masuk kepada terang. Adi lit hal-hal si gelap, sibahan jadi terang. Lit hal-hal si la mehuli, sibahan jadi mehuli. Ada yang kurang benar atau tidak benar, kita buat menjadi benar. Kan itu sebagai bangsa pilihan. Sebagai anak-anak Dibata. Me bage. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, marilah. Adina i bas buku sakunta, ntah pe buku pokok-pokok pengakuan iman GBKP, konfesi GBKP. Je jelas ikataken subungen ras gereja. Maka gereja e me persekutuan orang percaya yang dipanggil jadi milik Allah dan Yesus Kristus menjadi kepalanya. Adi bage, kam aku, kita enggo idilo jadi sikerajangen Dibata, e maka sibereken Kristus jadi kepalanta. E maka enggo sah kita sebagai bangsa pilihan Dibata i tengah-tengah doni enda. E maka mari, hadapi kegeluhenta, dalani kerina situasi, tetap ngidah penampat Tuhan, tetap mereken dirinta ipimpin Tuhan, tetap mereken dirinta ibabai Tuhan ku bas si ngena atena, seh maka kita tetap nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata, termulia Tuhan arah kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, KataNdu enggo aloken kami. Pasu-pasuNdu kami kerina si enggo ngaloken KataNdu. Kam ka tole si ngajari kami kerina. Seh maka bicara ngadi pe kemahenNdu ngerana, tetap kami ngasup ngantusisa erkiteken pendahin KesahNdu si Badia, kerna erti KataNdu bas kegeluhen kami. Termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Ya, perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. E maka mari situtup renungenta enda, alu radu ras kita lebe rende guna ngendeken persembahenta, ende-enden persembahenta, bage, iarapken gelah banci kita nehken persembahenta pe. I bas Kitab Ende-endenta nomor 302. Inget pertua Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin. I bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu kehuluten. Endeskenlah tulangta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta. Selaku persembahenta si nggeluh, en persembahen si ngena atena. Oke, terpuji Tuhan. E maka pengarapenta sebagai bangsa pilihan Dibata, Tetap kita mereken si mehulina man Tuhan i bas kegeluhenta, janah ola lupa tambahken kami sitik kel i jenda man banta bahwa Tuhan Yesus pe pernah ngatakenca i bas Matius 21 ayat 43. Adi sebagai bangsa pilihen Dibata, adi la kita nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata e, banci ibuatna mulihi labelta sebagai bangsa pilihen e. E maka pertahanken, nggeluh kita alu benar, bereken si mehulina man Tuhan. Tetap kita mereken persembahenta pe si mehulina man Tuhan, maka terpuji Tuhan i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu enggo aloken kami. Pengarapen kami, Kam tetap si ngajari kami guna nggeluh i bas kebenaren katandu sebagai bangsa pilihenndu i tengah-tengah doni enda. Kami enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, e maka Kristuslah ibahan kami jadi kepala i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina kami, Bapa, baik pe perpulungenndu Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, bage pe teman kami kemahenndu, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus-pengurus PJJ, pengurus-pengurus kategorial kerinana, bage pe kerina si ngendesken kegeluhen kami guna ndahiken dahin-dahin pelayanan i bas gerejandu. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami. Bage pe, lindungi Kam kami kerina arah COVID-19 enda nari. Adi si sakit genduari enda bereken Kam gegeh. Si bas paksa isolasi mandiri Kam si masu-masu kesehaten kami. Bage pe kami si beraktivitas tep-tep warina, Kam kalah si membentengi kami bas pinakit e nari. Enda me dage toto sembah kami, Bapa. Tek kami begiken Kam pertoton kami dingen ialoken Kam, sebab reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, seh jenda me renungenta sekalenda. Dibata si masu-masu kita kerina. Shalom. Mejuah-juah. Terpuji Tuhan i bas kegeluhenta kerinana. Shalom.